Una mujer desaparecida, 2 heridos y 3 personas localizadas fue el saldo preliminar de una lluvia de dimensiones extraordinarias en el municipio de Teotitlán de Flores Magón, en la región Cañada de Oaxaca. De acuerdo con la Coordinación Estatal de Protección Civil de Oaxaca, la lluvia duró unos 30 minutos, pero convirtió las calles en ríos y arrastró a su paso 5 vehículos. También menciona un total de 40 viviendas dañadas por el agua, las piedras y el lodo que arrastró la corriente. Oh, llevo piedras, ¿ah? Las autoridades buscan a una mujer que presumiblemente conducía su camioneta cuando fue llevada por la fuerza del agua. Se trata de Roberta García, de 32 años de edad, y quien viajaba en un auto Cross Fox que fue arrastrado por la corriente cuando viajaba en compañía de 3 personas más. La mayoría de los daños se ubica en la colonia Hidalgo de la primera sección de Teotitlán de Flores Magón, donde reportan la pérdida total de 2 viviendas y afectaciones a una capilla. El presidente municipal de Teotitlán de Flores Magón, Osmín Nieto, informó que el personal del ejército inició el plan DN3 de auxilio a la población, además de la instalación de un albergue temporal para atender a las familias que quedaron expuestas. Con información de Oscar García, producción de Vicente de la Cruz, Agencia Cuadratín.